Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Dono sota mulai kebaktiata di mingguon martangi yang naho maita. Amin. Tapuji matuhata sia buku ede nomor onom ayat sada satu ayat tolu. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di parbadia, namanopa langit dohot tanoon. Amen. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akalangit. Marolop-olop mahamu ale akapartigor, mangasahon Jehovah, talubdo marede akan nabujur maroha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauleate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami,
asa marpakirimon na mangulu hami alani haheheomi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Dipaucat todo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargugoi mahami mamuji, dohot mangelui ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporsion na mangolu, pai masahat hami tu labungmu. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, au do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakupau baenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganommu, jaradang jadi sumanommu, manang aha nadi banua gijang, dohot nadi banua tongaon. Rodi nadi bagasan aik nadi toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Pati patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna, ai hona uhumna dosogut akan namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa siulaumu. Alayang go ari papituhoni, ari paradianani Jahoba di Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahammu, rodi isini hutani halape namangibati hutam. Ay dinaonomari do ditoppa di bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papi tuhoni, dibaini do ubain na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradiananai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian de bata lamangulahon patik nai. Hale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon nambar tu pati mi. Amen.
topoti madosatta tua dopan dia bata martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami pargogo naso hatu dosan para sirohami dahami nadangolon narodo hami tujolo manopoti dosanami nagudangi di bagasan hajahatot dohami tubu jaladang adong haporsion di bagasan roha nami hian saluhu dohami manibil sian akka dalamu maca godang do pengalasion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan di basam dot asini roham sai unang paingot-ingot akadusa ni haposon nami dohot pangalasion nami sai ingot mahami hobbartu asini roham dohot denggan di basam alani goarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Baga-bagani tuhata taringot tuhasani dosata. Umopo pita gabe dosa do ibana naso tumarda dosa di bayat debata. Asa gabe hati gorani debata hita marhite hite ibana. Asa ngapon mari debata na digijang. Amin. Epistel di minggu tasadarion imadianet sian sada Johannes tolu ayat sada satu ayat pitu tajahama marsika soring di ayat pitu anon rap hita majahasa hidahamu ma godang ni haholongon na binasa basahon ni de amai tuhita ay targo ardo hita anak ni de bata jala akai do hita tutu dibahani dang ditada portibion hita ay dang ditada anggo ibana kamu akan holongan anak di bata do hita nuai jala dang dope di papatar manang nagabe aha hita subut alai taboto do anggo dung patar ibana gabe suhan mahita tu ibana ay daota do rupana sadiri Ganub nama kirim songoni di ibana di parbadiai madirina songon ibana na badiai pangalao si do ganub na mardosa ay pangalao siyo do dosai
Di boto hamudo nama buat akadosata do ibana, ubain naro, dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Nasa namia di bagasan ibana, dang mardosa, gan sifat dosa, dang dumigida, jaladang ditadai ibana. Rapi tambah cahaya pitu, hamu aka anaha, unang di pautoto halak hamu, siulaun hati goran, ido natigor, songon ibana natigori. Ido sahatna, martua doakan atau mangihon hata ni bata, jalan apiopsa. Amin. Las di rohaku, ai sadarion, doni jakun Yesus berdosa. Ai ditinggian damerohon, takung Yesus Tuhan disadarion. Taha tidak ko maha porsiatai, songon nahina tidak ko nidongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Ao porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo naso hatu dosan, na tumepa langit do tanom. Ao porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagebe-gebea si atodi porbadia, adorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman si Latus, amate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tu banutoru dung ditanom, na mulak mengolu di hari pataluhon, na manaik tu surgo, lahundul siamun debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, isima ibana pay mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau pani ala Kristen akka na badia, do dihasesani dosa, do dihatai na mandok, mulak mengulu sugut daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Shalom. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 14 April 2024. Partangyangan Week Rabu 17 April 2024 pukul 10 siawib. Sada Week Kelapa Gading dibagas ni keluarga Nyonya Sitorus Boru Selitonga, Jalan Janur Hijau 5, Blok TE 2, nomor 10 Sia, Komplek Gading Pandawa, Kelapa Gading. 2. Week Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Togar EP Siregar Sormin, Resli Boru Gultom, Jalan Gading Raya Sada nomor 4, RT 10 RW 14, Pisangan Timur. Konven Pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Senin 15 April 2024 pukul 10 WIB, maringanan di Gereja HKBP Resort Sudirman Jakarta, di Patupado Konven Pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sude Pandita HKBP Rawamangun, Pandita Pensiun Ina Sarfat, Rabdohot keluarga Mandohoti Konveni. Kunjungan pastoral Minggu Sadarion, Sekretaris Jenderal HKBP Pandita Dr. Victor Tinambunan, Patupa kunjungan pastoral Tugarijata, Jalan Nasidado Namarjamita di Parmingguon pukul 10 siawib. Anggiakma gabe pasu-pasu kunjungan pastorali di Hita Ruasni HKBP Rawamangun. Kesehatian pegawai kantor gereja Kamis 10 April 2024 pukul 8 WIB, pegawai kantor gereja tenaga satuan pengaman Manang Sapam, tenaga kebersihan, tenaga sound system, patupa acara kesehatian di Taman Impian Jaya Ancol. Pemberian bantuan kunjungan gerejawi Seksi Perempuan Huria HKBP Rawamangun, patupa kegiatan Pasaton bantuan Tugareja HKBP Marunda hari Sabtu 20 April 2024 pukul 10 WIB. Kunjungan gerejawi Punguan Perempuan HKBP Rawamangun Jala Rap Marminggu di hari Minggu 21 April 2024 pukul 10 sada WIB di Gereja HKBP Marunda. Kunjungan ibadah ni uluhon ni Pandita Resort HKBP Rawamangun. Punguan Perempuan HKBP Rawamangun asa mandohoti kegiatan ini. Kunjungan gerejawi Minggu Sadarion 14 April 2024 Pendeta HKBP Ramunia Deli Serdang, Pendeta Samuel Marluga Simatupang, Rodo Tu Huriata HKBP Rawamangun, Jala Mangido Pangurupion, Lao Tu Pembangunan Gereja HKBP Ramunia, Taurupima Nasida Marhite Bazar Kopi souvenir kota Pangurupion narade di pintu Garejata. Sekolah Alkitab Perempuan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta membuka pendaftaran mahasiswi Sekolah Alkitab Perempuan tahun ajaran 2024. Syarat pendaftaran boima di Jaha di Harotas Tikting. Parheon Sekolah Minggu
Hombar tu parhen sekolah minggu HKBP Rawamangun neng tapatupa do piga-piga rangkaian kegiatan. Akka kegiatan boima dijah di harotas tikting. Sude akka yana kota sekolah minggu rabdot akka natoras asa pasidohot jala berpartisipasi ma di parheon sekolah mingguon. Informasi boima dihubungi akka guru sekolah minggu tabe. Pendaftaran guru sekolah minggu. Gereja HKBP Rawamangun membuka penerimaan guru sekolah minggu. Dohot pendaftaran ulang guru sekolah minggu naleling. Pendaftaran dibuka mulai Minggu 3 Maret 2024. Jala syarat dohot atau tuon boima dijaha di harotas tikting. Ruas natamba. Tajalo do gabe ruas natamba ima sada keluarga Budi Sandi Samosir Lucy Boru Simanjuntak Rabdoho Tolu Halak Yanakon Nasida Rosian HKBP Resort Petojo Jakarta Barat. Alamat Jalan Simponi Mas Onom nomor 24 RT 10 RW Walu Pegangsan 2 Kelapa Gading Jakarta Utara Wik Kelapa Gading. Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Sandro Gurning Lilis Borsialagan Rabdohot Sahala Yanakon Nasida Rosian HKBP Resort Tomok. Alamat Kampung Pertanian Selatan nomor 14 RT Sia RW 4 Klender Jakarta Timur Wi Kampung Pertanian. Jongjong Mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tonga ta tarlumobi di joloni tuhata hundul mahamu. Tikting naeng marbagas. Tikting parjolo. Naeng manjalo pasu-pasu parbagas somma Ronald Halomuan Pasaribu. Ruas ni HKBP Rawamangun. Wik Kayu Putih Kapling Polri. Anak ni Amata Sintua Washington Pasaribu Nahinan. Tubuh ni Inata Tiana Boru Hutapea Dohot Orwana Melda Ameida Boru Hutajulu. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni Amata Edward Hutajulu Nahinan. Tubuh ni Inata Neti Herawati Boru Pangaribuan. Pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 27 April 2024 pukul siawip di Gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon. Neng manjalo pasu-pasu parbagason ma Judi Roland Mandohar Simorangkir. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit. Anak ni Amata Benitua Simorangkir Nahinan. Tubuh ni Nata Situa Resma Hiskia Boru Tampu Bolon. Dohot Orwana Urut Minar Sulanti Boru Manik. Ruas ni GKBI Rawamangun Boru ni Amata Damos Manik. Tubuh ni Inata Maria Sondang Boru Lumban Tobing. Pamansu-masuon hari Sabtu tanggal 27 April 2024 di Gereja HKBP Pulau Asem, Jakarta Timur. Tuatama nama sumasu nasida gabe parsaripion nadinggan di tonga-tongata tarlobi ma di jolo ni tuhata. Namonding. Nah di hari Senin 8 April 2024 nungai jumolo monding sahala ama ruas ni Huriata Gerhard Gurning umur 71 tahun hinabaluhon ni Inata Tiominar Borusiagian. Alamat Jalan Kayu Putih Sia E4 RT 10 RW 5 Kayu Putih Wik Kayu Putih Kapling Polri. Tuudean hari Rabu 10 April 2024 di TPU Pondok Kelapa.
Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga natina dikon. Pelean dot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dot ulon aka sipatu pauta bayan sangap di gorna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion. Mau lihat ya.
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marihita saluhut na manginang hujahama hatani Tuhata dihita di bagasan Minggu Sadarion natar surat di Pesalmen Bidu obat ayat sada sahatu ayat sia Ede sian si David saya lu si maau ali di batani hati gorakku ia hujuho jala palubang au jupang hagugotan asi maroham diau jala tangi homma tangiaki ia hamu pinopar ni jolma sadia lilingot dolia rohamu di hasa halauki sadia lilingot do haholongan ni rohamuna nasohasea jala dioromuna gabus unang so botohamu
marhasurungat do di bait Jehovah akahasianna matua ditangi ho Jehovah do molo hujau ibana hol sohok kamu hiamma asa unang dapota dosa marhusari ma rohamuna dungro di podoman hamu asa sonak kamu pelehok kamu ma pelean hati goran jala marhaposat tu Jehovah mahamu laddo akan namadok tungisi ma manupakon nadinggat tuhita alai ali Jehovah sai pasodak matuhami sodang ni bohim gumodang dolas ni rohaku di lehoko sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur na gabe situtu sonang doau hupapeak huhut mamitornok aisa sadahodo ali Jehovah pasonang au maringanan ido sahatna manginang adorak sosahat tu jami taon hatabatak do medok jolo tinitik sanggar laumak baik kuruhuruan jolo sinukum marga manang pinabua marga asa binoto pertuturan yang ngaditik konakin alai halak batak kurang doak kabar tuturonna hami padita Samuel marluga si matopang mangalap boru si hopping boru lubatoruan dua madadanak jala inoku boru si majutak si matuaku boru si naga hera di saydo hoberek sudinakin ipadomu hami marhuta hutakku di sepahutar jala godang dora parsipahutar di zon hami mangula di HKBP Resort Ramonia Deli Serdang adong dora per Ramonia tong ison amanginang laos marhiteido naing dohonon nami ditabani sihol ni rohanami marjamita di kota ala parhuta-huta dotok kami kan saya sihol doroha mabigi Jakartaon baru naik tutu di Jakarta na roha dok kamanginang memang tak daru dah ba molohami birong molohamakkan ay Jakarta ku bereng bahilok kilong gotong amin imana parjulo alani nakin nga sayo bereng ilang paldita sa di hari do suron na nakot naik tu gijang inaraku ay nga hitir-hitir ama mereng gudang gijolmon ilo nga sungod na babiar amanginang na mangido do hami tok tuhamu dakpora sala mangido ra ala dak saybe di hami ala dak tolak nami bi nung ngasipul gereja HKBP Ramonia nya ku gereja hami di padei tukang ala dak targarar nami do pesudi amanginang dang nanaing hola pauli-uli hosongoni gereja tai ala doh do gereja munai gereja HKBP doi rapak doi ta HKBP ala mewak perbanjira do hami hauma do mangkaliangi Ramoniaon dihaliangi hauma mula dong so Ramoniaon na pula cik rohamu age huta-huta dihaliangi hauma rura sawah tak biarang ibu kota bahasa Indonesia bi hauma sawah jadi moloroudan holana banjir do gerejai kebetulan muse ditoruni dalam may mana sekitar 34 manang na 37 cm jadi dang boy kaluar aik nai ikopay mau ma logo ari asa boy marsi aik nai alani do kamanginang bahu duket-duketi hami ma martahi mahami si 200 kakak do Ramoniai
Adong do pagaran da sadanyan alai 10 kakak di Pantai Labu Guarna. Jadi huduket-duketi hami mak sian nasa gugunami amanginang. Nga songon nama sama saya oke gas ngayon na. Nga digas. Jadi ngamen tok begas nai, nga habis gas be, habis gigi. Walau mar sepeda motor ate, nga habis be sude. Ina ma kecepatan na, ina ma tarikan na, ina ma sudia kamang kenang. Jadi hurang mahibeng nami mar 250 juta nai. Ala sa lobby, HP 200 kakak, nga habis gas be. Jadi terhuingok marawa mangun. Ala beda tipis turamunia rapper julu rawamangun dohot ramunia huingok mahamu tusi majau ala kebetulan marga siburia muse padita resok nato huingok mahamuna ala memang atar rawamangunot dosa da naitad dah KBP pengurupi amin unang mabir hanguan dokon amin mabir manak sumabir tong do dada pemuka tong muan non ilo kainang ngadi baik di pituan alai hola sada habi guda kia pitu sadir ndok kaluar no nga kazolmoni narwaku nakin habi hola di zuluat do bereng nakin halo korni poti parasiani ake jadi saya pikir-pikirin naki iso gudang do pitu naik kudo kotunang padito mabirau tutup mapitu sudi madok kosongonian asa ulas sada ima manginang haroro nami na mangilik-ilik kamu do hami na mangilik-ilik kamu ala doh do garija munay artani HKBP doi artani HKBP jadi urupi hamu mahami kamang kainang anggo hami dak tolak nami be pamuludang buyan non pasayon nami utang nami balok ma ditarik ada dang lunas do betu tukang ido. Jadi ala halap batak do hami tong songok kamu dalam nami mangido doi huwa kami disi kopi dohot ketawa asa mekel hala kita hener aku roti ketawa adong isi dak foto no kebis jadi hudok kesongon anggo si pangano dang yalak kamu berasong oni yalang dope dang dinupamu bira kopi songoni akan di roasting namara dinupamu ake ido alai ala dalam nami mangido do dalam nami majalak kamu dia kamang kainang ala hata-bata madok iko itoru do tangan mangido inna ima dalam nami mangido panupahir tuhamuna unang berek kamu kualitas nai dakku boto songo dia kualitas ni ala dakku inum dope alai dongan na tabodo ido jadi kamang kainang pos dorohan nami ate bahaya bisa mu may unak kuwak kami bimulaki saotik do 100 bukus do kopi nai dakku boto roti ketawai 3 bukus gudang-gudang manon iliak kepengna asay torsay kan asay torsay utang nami napola sapartolu pe lunasi hamu utang nami 250 juta unapola sapartolu 70 juta be ima pangiduan nami amanginang alai dang damar 3 kopi hami salinai amanginang padita daudah dapar 3 au padita do alai ala halak batak kami hursaluan nari bai madalan nami mamakulingi hamuna imadalan nami mangido pangurupio siak kamu tabbani naizoloni garizenon jadi laumula kita nonak kamanginang anggo sudi hamu manuhor kopi dang mungkisai hola mamereng gudang munaun alai siat do nadi juluyan non mulu sudi hamu mabain tusi amin amin berarti sudi do no mabain tusi maulate madi Tuhan no ay sahab may tatu jami taon amanginang hatabata madok guarnama dahina takas doi pemahaman ni halap bataki guarnama daina asa molodak kobar guarna tu daina direhei doi diicaki lasiak jabi
siak dia lak Batak ai dak tabu dang siak la siak naunate sehera nasula siak dang asom nauninna aladang mungkin adong manis asom. Nah, molo asing siak guarna boy dohona icak. Asing sian makna ni guari boy dohona buraan dan lain sebagainya. Alai molo pas do guarra doho daina tung maruli hatu aut doi. Tung maruli las ni roha doi jala mardami-dami do nguluni. Bahasa songoni. Guarna madaina di minggutta sadarion minggu misericordies domini. Aro tahin nakilabatan nakamanginang. Go asini rohani Jehovah do. Inarwako anggo di Rawamangun dang rong besuku-suku na suwi dia lusi inarwako. Ano tayo kanang misericordies domini. Molo na tersurat di soni topik minggu dui. Dangi artina. Anggo topik minggu baima topik ni minggu dui. Go asini rohani Jehovah do tanuhon. Nah, daina ima guarna. Daina berarti pertibion tanoon asini roha. Au dohot tamu ima sebuah asini roha. Atong molo au dohot tamu dohot portibion asini roha doha pe. Tabereng ma nuaing di tonga-tonga di turbukon boa parpesalmen. Mamereng ngulu nani asiad ni debata. Ngulu nani asiad ni Jehovah di ayat 1 ayat 2 tak kasiat doi. Dihilalai wana doi. Ala di ido nang di bagasa tangiang di parpesal menope di bagasa turbukon boa iwana dang mampu ibana mengolah diri ni ibana, dang mampu ibana sendiri mengolah pikiran ni mana, dang mampu ibana sendiri keluar si anak keragam ni persoalan nani adopan ni mana ujungna martangiang do ibana tu debata. Martangiang mangido pangurupion asa anggiat manangi kata Batak manangi marbinege debata. Si tangi holon di debata. Molo tabereng hamuak kadongan. Saya lusi maawali di bata hati korakku. Ya hujau ho jala palubangau jupang hagogotan. Nah, ketidakmampuan membutuhkan sebuah pertolongan. Orang yang menolong ima orang nama rasini roha. Halak na menolong, halak na mengurupi, halak na membantu anggoda ngadong asini roha miat di bagasan ngoluna dangolo noni sabuapi gudang ni nabui wainon na mengurupi. Tung diberengi PT para jolma manang nasiok-siok nguluni jolma dan lain sebagainya anggoda ngadong asini roha mian di bagasan nguluni tung boapi amaginang baula so dibereng doi marsala-sala pipit doi. Alayang buhala na miyan di bagasan asini roha na adong asini roha di bagasan nguluna molo diberengi mana adong na marsikor olo doi mengurupi. Nuaing ketidakmampuan ni Raja David parpesalme di tonga-tonga di turpukon togi honau jala pakaluar au urupi au ujuhagugutan au. Nah adon neng tabereng di sihamuak kadonga. Penyerahan diri total dari parpesalmen manang Raja David di bagasa Tikyon. Kepenyerahan total menyatakan bahwa dia adalah orang yang tidak mampu keluar dari kesengsaraan, haluar siap kagugutan, haluar siap masalah, molo holat dirina, molo holat pikiranna, molo holat kaguguanna. Ana hurang di mana hurwa? Raja. Raja di mana? Ana hurang di mana hurwa? Adong doa ka ahli. Tetapi dia
merasa bahwa itu juga tidak mempunyai hak untuk mengeluarkan dia dari persoalan ibana. Dia menyerahkan total hidupnya kepada Tuhan atas ketidakmampuan, ketidakberdayaannya. Jala di tonga-tonga ni ketidakberdayaan ni. Hamu kadongan. Di Rokma di Turpuk tau. Asi maroham. Diau jala tangi homma tangi aku. Asi roham. Orang yang tidak mampu lagi membutuhkan asini rohanakin. Anggosian keadaan ni imana. Ahahuruan subui. Tetapi karena ketidakmampuan di imana di sesuatu halinakin naholan adong di debata. Gabi mangiru asini roham imana tu debata. Atong gok asini rohani jahuba do tanoon. Gok asini rohani debata do portivion, gok asini rohani Tuhanido sudengo luni jolmaon naing marlapatan atong sude aspek kehidupan di jolma hamu amangina. Au dohot tamu. Di sude aspek kehidupan ta. Di sude lini kehidupan ta. Danga dong gogot ta habe. Danga dong gogot ta haluar sianak ka persoalan molo hola nalani pikirat ta. Molo hola nalani hagogo otta, molo alani hola kuasota. Bukan, itu semua mempunyai batas. Siapapun itu mempunyai batas. Tetapi Allah tidak mempunyai batas untuk menolong orang yang sengsara. Amin. Allah tidak mempunyai batas untuk mengeluarkan manusia dari kesengsaraan. Amin. Alani ido molo ta ametto di bagasan ngoluta para siroha ibana ala mampu do ibana mangulah hodi di bagasan ngoluta naing dohonon nama di bagasan tikyon tapadongu ma tutopi ni minggutta sadarion imanakin na jinahamun yang kenang sodang ni bohi ni Jahoba manodangi hita anggodang di sodangi hita idutang yang penutupate pasu-pasu disodangi Tuhan debata mau jala asi marohana midaho idama midaho midau doto holana sini rohai atong amamu senang tabereng di asi di rohani Jahobai di asi di rohani debata inakin di dopakon di lehon di pajolok sodangi molo dung sodang nasihat debata habe. Molo dung sodang nasihat debata mian di bagasan ngulu ni jolma na menyerah nakin. Iro istilah menyerah dodah. Na menyerah nakin tu adopan ni debata. Bereng ma dang mangulu baybana di bagasan kagugutan. Dang mangulu baybana di bagasan rasa takut. Dang mangulu baybana di bagasan di bagasan pikiran nasa menggrogoti ngulu naon. Ala sipatata ludorohatta sian pikirata. Memang mulugubudak kita memakai pikiran lau mengatusi perdalanan yang nguluton olo dosukot kita berpikir. Alai molo asini roha sodang hati urun nasihat debata tabake lau manadang nguluta doho perdalanan yang nguluton cupa hitama akalas ni rohai. Imana berjulu. Atong halat nama jalo asini roha ahama ulaun na. So tuk soriro ko kamu mau lihati mula dong mengurupi hamu. So tuk soriro ko kamu mau lihati manang natuise mulu diurupi hamu. Sebesar dan sekecil apapun pengurupion ni dongan ikut dohodon do mau lihati. Nuaing parpesalwe di bagasa turbukon dung adong asini rohai dung di jalo ibana asini rohai di jalo sodangi di do ibana mau liate di bagasan nguluni ibana. Dia menyadari setelah mendapatkan anugerah itu, setelah mendapatkan belas kasihan itu, sehingga dia mengucapkan syukur bagi Tuhan. Mas syukur di mana? Gabe di dogma di ayat olobi peleho kamu ma pelean hati ke orang jala marhapo satu Jahoba mahamu. Wingo peha di niak kainan na diari di minggu nasalpu ya te. Ada orang menerima Kristus, tapi
Tidak semua orang diam di dalam Kristus. Nuaing halak na manada ng dileon asini roha tu bagasang nguluna nakin ikom madok mauliate do ibana. Alay dang say holan madok mauliate. Molo dilehon ibana pepilihan hati goran dak say holani naubelga siani ahamay dokon. Di ayat na ponoponina kinawanginang dina parpudi marhabosan tu Jehovah mahamu. Orang yang menerima anugerah, orang yang menerima kasih setia yang daripada Allah harus hidup di dalam Allah itu sendiri. Allah molo dang mangulu hita di bagasad di bata, holam majalo hita siat di bata, dak tahanguluhon songon nahodokon nakin hola porsea ho tu Jesus aledang mangulu ho di Jesus tong donang marlabatan itu dah ikon namar porsea di jalo Jesus mangulu ibana di bagasa Jesus dungi marura maimana jala di pauliuli di bagasan Jesus dungi ngulunei gabe ngulu na marura di bagasa Jesus ma lausima noaing turpuk dari bagasa tikyo. Dok mauliate tu Tuhani alai unang lupa ho holai dok ko mauliate unang itu tinggal ho Tuhani miam maho di bagasan Tuhani manotong maho di bagasan Tuhani naing dohonon na molo manotong di bagasan Tuhani dang marsangga-sangga asini roha di ngolum dang marsangga-sangga jala songorino dang marsangga-sangga ho ikom mangalihong ngolum tu de bata jaladang marsangga-sangga ho mangulu di bagasan di bata. Selalu terus di bagasan di bata. Atong halak na bangulu di bagasan di bata. Sinok mamatana mudong. Ado sinok. Renges, murah-murah marenges. Anggo holan na saya berpikiri do ibana. Anggo holan na saya berpikirin apa podo mani markurasai dia te di husor sautik dang boy di husor rotik ngai di bereng modom inatay manang amatay itobis itu amur bestila itobis kan dang boy di bereng bang daksonang nguluna alaniaha dang miat di bagasa Jehovah hola itat dari Jehovah olah itat dado, alay dang miat di si, alay molo miat do di si, takas do di dokon marhite turbukton, sinok mamatana, renges, alay dang asperes uta asal piak, manangi dia pe, olah piahotik mangukor, dangi, itu kenyamanan kehidupan, dak kola todina bena nyaman, alay pikiran na. Ate-atena sudah nyaman mah di bagasan Tuhani. Amin. Nggak boleh biar manginang. Otak ni jam 3 do inang. Boleh jam ita. Ala ibadah jam 9 don sotung gabi terlebat tidak. Ima perpudi mate 5 minit naik mak. Patotop madirim tu Tuhani. Jala ingop mah didirimido asini rohanai. Jala ingop mah di rohamido asini rohanai. Jala ingop mah sodang hati uroni pe di rohamido di lean. Dakya diucap besiako. Alani i molo honeng mangucati manang neng makaluar honi siang ngulum udang be. Dungi begi hojami taon. Hapor siay ma ibana. Miam maho di bagasan ibana. Jala manotong ma jalo asini roha nasihat Tuhani ay manotong do di lehon tu bagasan ngulum asini rohana siganopari di pasu-pasu di ramoti di patau Tuhani mahita mangulahon hatana di bagasa tikyon ang giap marparbue jala marsaringar ba tabana tabagurang babodon namin non mulat tu ramunia ate. Amen. Tuhan ma nama masu hita martangi yang mahita. Ali Jehovah Tuhan na husob bahami marhiti Jesus Kristus asima roham di hami. Ang gungulu nami dang terpelua hami diri nami siap perngulunon. Ang gugogo nami
dang tolap nami ale Tuhan agia marhua daholan otak ni na tarlakaw kami ido alai dukon ni Tuhan nunga sibata dakuboto kami alai ala adoko Tuhan nami para siroha gabi dapot nami ma akan niluluan nami Jepang nami na jinalahan nami tulus sude akka perkarejuan nang sude akka hol sobe gabi malumma lausido jamita hatam na kutangi hok kami ala ni bohali mangulu nami si ganupari marhiti hatami asalam takas mahami marpanit dangion dingulu nami taringot tu asin di roham ali Jehovah di bata pasu-pasu masuk di ruas ni huriam na adong di rawa manguno na le Tuhan di ulaun na sida si ganupari homa na mamasu-masu ahape Tuhan di dia pinasida Tuhan mangula akas ulaun may supir parbengkel karyawan na puna perusahaan pegawai negeri pegawai swasta partiga-tiga sudah ma Tuhan akka ulaun ni ruas ni huriamina sohaguarak kami pasu-pasu manupak tunadinggam masudi manupak tunauli masudi akka ulaun na sidai Tuhan asiroham nangakayan akod ni ruas ni huriamon na mepay burmagudang na marsikola leho bisuk habistaran na mangalului karejo patongo ng kaparkarejuan jala na mangalului si rokap ni Toddi sayhoma na patuduhon nangakarwas ni huriam na baru dijakon gabi ruas di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu manasida gabi ruas da marpanidangi dohot na marpanguloyon disudia keaturan na masa di huriam HKBP song ni ale Tuhan neneng marbagas pasu-pasu nasida dongani jamot tol ngulu nasida sahatu ari nang binuhul nasida nang nitolopamu Tuhan dinanaing majalo pasu-pasu pardongan saripeon nasida nang dibagasan tikyon ale Tuhan martangia kami tu sudia karuas ni huriam na dibagasan parsahiton ima inanami nyonya sianipar boru pasaribu DJ Simarmata Manipan Simarmata Riana boru Sibarani Ramos Tabunan Kenzo Linggom Gultom Situa Daulat Sitopul Rosnia boru Simajutak Nyonya Sinabela boru Nababan Rain Pasaribu Joseph Hutauruk Nyonya Siahaan boru Panggabian Rumitang boru Hutasoit Jericho Sihobbing Rustioria boru Sitanggang Nyonya Kasimajutak boru Siagian Nyonya Tabunan boru Hutagaol Kaim Sihobbing Nyonya Silalahi boru Samosir Patun Hutabarat Josia Manurung Mutiara boru Manulang Nyonya Hutabarat boru Raja Guguk Benny Marpaung Situa SP Hutasoit Las Maria boru Pajaitan Lisnawati Marito boru Simajutak Jackson Manurung Ferdinand Sitanggang TP Simajutak Esterlina boru Simajutak Nyonya Baster Manurung boru Aruan di dia pinasidan waing Tuhan dirawat di rumah sakit dohot di bagasna pasu-pasu obat napinangan dohot napinakena Tuhan pasu-pasu dokter aka para medis na mangrawat na sida luas mamarhite obat dohot tangan ni aka para medisia le Tuhan ubatan na sida ma sahitnya karuas ni huriam homa pamalupon mangasahon asini roham asa tumibu akama nami inanami isa luhut na Tuhan hipas ya persahiton na boy mamangula akasulon na songoninang di tonga-tonga ni keluargana marhahipason na sida Tuhan pinuji maho disudedingkan di pasam nang dibagasa tikyon martangiak kami di tonga-tonga ni huriamon alay Tuhan asa homa na mamaso-maso sudi kanaposom na marhubas di son mulai siyan amang nami uluan ni hurian nami pardita resort saat tuaka dongan nami parhalado situa asa dibagasan holong na siya ko jala panidangion nami homa na huhatidako kami jala dibagasan pajomima hu ulahok kami ulaw ni Tuhan
Asiroham nang dibaga sa Tikyorodo naposom siya na HKBP Ramunia laho mangido ng pangurupiyon alay Tuhan siya pasu-pasumi marhiti karwas ni Huriam na adong di Huriam HKBP rawa mangunon alay Tuhan uka marohan na sida tupatiri kalay Tuhan ang pikiran na sida asaboy di rupi Huriam jala takas Tuhan boy sonang rohani karwas ni Huriam natongon martangiang noang nasida di Huriam HKBP Ramunia pinuji maho di sudedenggan ni basam jalo matangiang nami sesa dosa nami hola mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami amin. Tada ni hapor siyaw mutu Jehovah pasaha mapilihan musian nasa roham marede mahita. Sungun
datangi aku mapiliata alidi bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon naringgan dohot nasoli bahasa na moliutus hupasahat tami masian nani lehom mitu kami pilihan nami tuho sejalo may gabi wap na hutsus di colom pasu-pasu may jalaramoti asaw parhasya kami pilihanon pati bulon hara jom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim aslam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mitu kami asalam gir-gir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadiya maguarmu say roma harajawmu say sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari seesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatama ho di sodakot Tuhan Debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan Debatama buhina tuho jala dipasorhom madamena tutodim amen. Horas malihita sa luhut na